tsola tala di khantsona di sale ke mauru ya no ka sela ke kotsi me ha iswa lante muwa go ba ke bona le tatetse go ka beletsa le la kabe ba shanyala timba ha mo jala le tla tshola tala di khandisale ke bona le ikente maphata phata ba shangana beso le le majatu ene majatu a lona ba shangana beso a lona ha ke a bone hantle go ba le kana la kgathala le lefuteng e dile ba shangana beso le monsena sela ke a lwana ke thata dipita ke tlwetse mafika ke lo malitapa ke te ke le tshepule meno a khawe ke le momona ka di sene ba shangana beso se di ketela di ke ibe sotho nna ka bolela khale ka ga ha ke mathiki a tsepa sela ke mathasaletsa le mathalle khuma ke mathasa enjoy mathanye fofa tatele khota twa wa se monkonki ke o tshware ke la pile o la folaga ha ba neng ka tshulwa ha bolwa e tswa ka senta bolwa e tswa phala dilla ba sangana ting ba se monkon le tshwala le mpotsa mo kana selai o ga ha iso hantse ke ba lella bolo ha itswa ka le ba leng phala dilla ha iso ke tshepile mang tlola le ga ta ke te ke le bete ke tshepile motatsi ga ntša ngwana mapanyane masegu ya motseba ka o fela ke le kwe ke batho tsa maong tlola le ga ta ke te ke le bete ntse ke be ka tlhanolela kobo ba sangana timba ha mojala nna ke tabila ke apegele tama e tlile ka lona ba shangana beso nna ha ke a sapota ebile ha ke a kgabisa ha ke gato ga twa banna ke eme mona